Ida-Viru on viimane. Me oleme siis valmistanud ette, nagu Rene rääkis, ka venekeelsed slaidid. Me oleme valmis ka vastama venekeelsetele küsimustele, kui vaja on, kui jutke eesti keeles, üritame seletada keerulise asju. Ja asjad on keerulised, mis puudutavad maksupoliitilisi küsimusi. Maksuamet räägib meile tulumaksu seaduse muutmisest, räägib stipendiumidest. Mina tahan rääkida noorte treeneritele töötasu maksmise korraldamisest uuest aastast. Veiko Ülp, meie spordiregistri tehniline juht, räägib, kuidas seda teha hästi lihtsalt läbi elektroonilise keskkonna. Ja Kristjan Port, kes praegu seal lihvib oma ettekannet, räägib dopinguga seotud arusaamadest ühiskonnas ja mida me saaksime kõik koos teha selleks, et sport oleks aus. Nii et kui me oleme valmis pihta hakkama, siis ma avan esimese ettekande ja Regina on kuskil meil siin olemas. Nii. Kus on Regina? Ma arvan, kõrvalruumis. Kõrvalruumis, jah. Ja. Aga... Sõtame siis päeva tähtsama, kohe võtame sinu ettekande. Ei võta. Hea küll, hea küll. Tulevad. Te näete, kui hästi maailma kasutame, nii ratsionaalselt. Nii, ma juhatsen sisse, Regina, sõna on sinu, istud, seisad, räägid, arvut on siin, kiir on siin, nupud on siin. Tere! Mina olen siis Regina Varret, ma töötan maksu- ja tolliametis, maksude osakonnas. Mina tahan teile rääkida teile täna uuest tulumaksuseadusest, mis hakkab kehtima esimesest jaanuarist 2015. Ja natuke peatame ka siis stipendiumi teemadel. Vaatame siis nimekirja kasutamise, kustutamise ja nimekirjas olemise muudatustest. Kõigepealt siis küsiksin, et kui palju teist on üldse nimekirjas? Olge käelda märku. Tulumaksu soodus nimekirja. Jah. Lepime kokku, et ma edastagi räägin siis lühidalt lihtsalt nimekirja. Kui meil praegu on olukord selline, et kui ühing soovib nimekirja, siis nimekirja pääsemiseks peab siis ühing esitama taotluse Maksu- ja Tolliametile. Maksu- ja Tolliamet menetleb taotlust. Edasi kutsutakse kokku komisjon, mis koosleb erinevate liitude esindajatest. Esindajad vaatavad koos ametnikega kõik need üksipulki ühingud läbi ja otsustavad, kas on sobilik siis nimekirja või mitte. Järgmine etapp on nüüd see, et Maksu- ja Tolliamet oma sisene töögrupp istub maha ja vaatab siis veel kord need nimekirjad üle. Edasi peaks siis on järgmine etapp, kus siis nimekirjad esitatakse rahandusministeeriumile. Nüüd on meile rahandusministeeriumil omale kord üle vaadata need nimekirjad. Ja lõpp on siis see, et Vabariigi valitsuse määrusega kinnitakse nimekirja. Ehk siis nägite, kui palju etappe peab ennem see taotlus läbima. Ehk siis et seda bürokraatiat natukenegi vähemaks võtta. Otsustati siis seaduses muudatus teha ja anda see menetlemine Maksu- ja Tolliametile. Ehk siis nüüd esitab ühing Maksu- ja Tolliametile taotluse ja Maksu- ja Tolliamet on siis see, kes siis kehtestab nimekirja otsusega. Kui nüüd vaadata, mis siis veel muutus, siis muutub taotluse esitamise tähtaja. Ehk siis ennem tuli esitada taotlused 1. jaanuariks ja 1. juuliks, siis nüüd tuleb siis esitada 1. märtsiks ja 1. septembriks. Ja Maksu- ja Tolliamet teeb siis otsuse ühingule teatavaks siis vastavalt 1. maiks või 1. novembriks. Ja see saa sätte jäi siis samaks, et ühing kantakse nimekirja või kustutatakse nimekirjast vastavalt siis 1. juulist või 1. jaanuarist.
muudeti hea tegemuse mõistend ja muudeti üldisemaks. Ehk siis kui me praegu võtaksime seaduse lahti, siis seaduses on kirjas sihtgrupi toetamine. Ehk siis hakati arvama, et tuleb ainult toetada tegemist teha sihtgrupi toetamisega, et see on kindel eelis saada nimekirja. Sellepärast võeti see kaks sõnastat ära, sest see ei ole nii, sest erinevad ühingud on väga-väga erinevad tegevuslaadi. Ja see mõiste hõlmaks võimalikult palju, pandi siis see mõiste selliselt kirja. Et nimekirja kantav ühing peab tegutsema heategevuslikult. See tähendab pakkuma kaupa, teenust või muud hüve, peamiselt tasuta või muud tulu taotleval, mitte taotleval või üldkätte saadaval viisil. Kui me nüüd mõtleme seda üldkätte saadavat viisi, siis siin ei ole nagu mõeldud, et absoluutselt 100%-liselt peab võimaldama kõigile seda teenust või seda võimalust, ütleme, osaleda spordiklubi, ütleme, ringides. Ehk siin on mõeldud, et saaksid ka osaleda need isikud, kellel on sissetulek alla keskmise palga. Ja no, loogiline ju on, et kõik ka ei taha osaleda näiteks mingi spordiklubis. Aga oluline on see, et oleks ikkagi siiski kõigile, kes avaldavad soovi, see teenus võimalikult kätte saada. Järgmine lause on siis selline muudatus, mis on jällegi leebem võrreldes praeguse seadusega. Ehk siis näiteks meil oli selline olukord, kus üks isik annetas läbi ühingu raha ja toetas sellega suurt pere. Nüüd juhtus selline lugu, et sellel perel vanemad said surma ja see tubli annetaja oli nõus selle pere eest hoolitsema ja need lapsed enda hoolde võtma. Aga selle tegevusega ta sattus ise hätta. Ja nüüd oli täpselt selline olukord, et MTÜ oleks tahtnud teda toetada, aga kuna seadused on sätte kirjas, et ei tohi toetada isikud, kes on annetusi MTÜ-le teinud. Seega siis muudeti see seaduse klausel jällegi leebemaks ja panti sisse, et ühing ei tohi jaotada oma varaega soodustusi ja anda siis 12 kuu jooksul. Peale 12 kuu jooksul siis on võimalik. Mis on nüüd ka jällegi täiesti uus on see, et kui praegune olukord on selline, et kui ühing registreerib ennast, siis ta võib kohe taotluse esitada maksutolli ametile, et ta saaks nimekirja. Siis uuest aastast peab ta kõigepealt tegutsema pool aastat ja ta peab olema vähemalt esitanud majandusaasta aruande. Ehk siis, et me saaksime kindlat tagasisidet, et tegevus on alustatud ja oleks ka juba kindlad sihid juba silme ees. Endiselt on lubatud majandustegevus. Kui praeguse seaduses on meil ära toodud protsendimäär, siis uues seaduse tekstis on siis seda klauslit natukene põhjalikumalt lahti kirjutatud. Ehk majandustegevus on lubatud, kui saadud tulu kasutatakse peamiselt avalikes huvides ja heategevuslike tegevuste rahastamiseks. Ehk siis olukorras, kus näiteks ühing teenib tulu, kui kasutab seda tulu näiteks iseenda majandamiseks, siis selline tegevus ei ole käsitletav heategevusliku ja avalike huvides tegevusena. Järgmine on jällegi leebem võrreldes praeguse seadusega. Ehk siis kui praegu oli, ütleme, ühing toetas mingit kutseala või
mingit majandustegevust, siis tal ei olnud võimalik midagi saada. Nüüd on tehtud sellegi leevemaks, ehk siis ta võib selle majandustegevuse toetamisega tegeleda, aga see osa kaalub olema võimalikult minimaalne. Ehk see ei tohi olla tema peamine tegevus. Nüüd nimekirja kustutamisest. Praeguse seisuga on siis selline lugu, et Maksu- ja Tolliamet võtab siis nimekirja ette. Koos komisjoniga siis vaadatakse üle ja arutatakse, et kas on piisavad seaduse nõuded täidetud või mitte. Siis uuest aastast on teatud olukorrad, kus kindlasti Maksu- ja Tolliamet kustutab ühingu nimekirjast. Ja need on näiteks, kui vähemalt 3 korda järjest on jäetud esitamata aruanne või deklaratsioon õigusaktides ette nähtud tähtajal või korras, vähemalt 3 korda järjest hilinetud maksusumma tasumisega. Ehk siis, kui antud hetkel on see, et me helistame, teil on esitamata majandusaasta aruanne, teil on esitamata info 9, palun esitage ära. Siis saadame teateid, teil on esitamateks. Sest järgmisest aastast, kui on 3 korda esitamata, plaks nimekirjast välja. Ja kaalutlusõigus on siis teatud olukorras, kui avastatakse, et on makstud stipendiume, ehk tegelikult on tegemist palgatuluga. Ja samamoodi, kui ühing ei vasta siis nimekirja kandmise tingimustele. Muud tingimused jäävad samaks. Vara üleandmine. Ehk siis praegune olukord on selline. Kui näiteks siitasutus Tallinna lastetoetusfond kogub raha, ostab ütleme mingisuguse seadme ja kui ta tahab nüüd selle aktsiaseltsile lastehaigla, kes ei ole nimekirjas, üle anda, siis järgneks ta maksukohustus. Nüüd uuel aastal, et seda maksukohustust ei tekiks, on viidud siis jälle seadusesse täiendus, ehk kingitusele või annetusele ei käsitleta antud isiku vara üle andmist tema hea tegevusel avalikelt huvides toimuva tegevuse eesmärkide saavutamiseks. Mis puudutab nüüd info 9 täiendust? Et info 9 peavad siis esitama need ühingud, kes on nimekirja kantud. Ja nii palju siis, et me tegime selle deklaratsiooni natuke väiksemaks. Ehk siis kui antud hetke, kes teab, on deklaratsioon hästi pikk ja lohisev, on toodud siis välja eraldi kingitused annetuste tulu ja kingituste annetuste tuluarvel tehtavad kulud. Ja siis on veel eraldi muud tulud ja siis muude tulude arvel tehtavad kulud. Ehk siis nüüd on ta lihtsalt viidud kompaksemaks, on lihtsalt toodud välja tululiigid, kingitused, annetused, toetused ja siis on järgmine osa, kus on siis toodud välja lihtsalt kulud. Ehk me muutsime ta kompaktsemaks, selgemaks, ülevaatlikumaks ja lihtsimi täidetavaks. Mis on uus, on see, et on toodud IF9-sse ära tabel. Ehk siis, kui te maksate maksuvaba siis stipendiume, siis tuleb selles tabelis ära näidata isiku kood, kellele te maksite, nimi ja summa. Ja praeguse informatsiooni kohaselt hakkab see uus vorm siis kehtivales järgmisest aastast, ehk siis tuleks siis esitada alas 1. juuliks 2016 ja 2015 andmete kohta. Vaatame siis natukene see stipendiumi definitsiooni. Ehk siis stipendium on tuleviku suunatud toetus, mida makstakse teadmiste või oskuste omandamise eest
võimete arendamise ning loomingulise või teadusliku tegevuse soodustamiseks. Ehk siis, kui makstakse välja mingit teatud makset ja sellel järgneb vastuhüve, ehk siis näiteks kui mina teen tööd, siis me ei saa seda stipendiumi käsitleda. Esimene tunnus, mis, et ei ole tegemist stipendiumiga, ongi see, et saadakse vastu üle. Ehk siis, kui ma saan midagi vastu. Mis on siis uues seaduses uut, on jällegi see, et stipendiumini maksmine ei pea olema põhikirjas sätestatud. Kindlasti peab olema konkurss ja mida ei tohi teha endiselt on ikkagi see, et stipendium ei tohi maksta seotud isikule või annetajale, kes on annetanud viimase 12 kuu jooksul. Ja mida kindlasti ka ei ole lubatud, on stipendiumine maksmine oma töötajale. Ehk siis kuida ta ütleme, teeb mingit tööd seal teid, siis ei ole teil võimalik talle maksuvabalt stipendiumi maksta. Kui nüüd vaadata, mis vahe on stipendiumile palgal, siis kui me mõtleme palk, siis palk on töö tegemise eest makstav tasu. Jällegi mina teen tööd, saan vastutasuks palkaiks. Tööandja on see, kes muretseb mulle töövahendid ja kes tagab mulle tööohutusnõuded. Stipendiumi puhul tuleb vaadata, et oleks tuleviku suunatus. Stipendiumi võib maksta nii kas ütleme kuiselt või siis kord ühekordselt. Ja kindlasti stipendiumi suurus on andja otsustada. Stipendiumile ei ole iseloomulikult läbirääkimised saajaga stipendiumi tingimuste ja suuruse üle. Ja ma tooksin siin välja selle riigikohtu selgituse, kus on nagu väga hästi öeldud, et kui sportlane allub oma treeningutes ja võistustes spordiklubi korraldustele ning ei ole oma otsustes vaba, valitseb sportlase ja spordiklubi vahel tegelikus töösuhe. Sõltumata sellest, millise formaalse lepingu alusel sportlasele raha makstakse. Uus muudatus on ka vabatahtlike osas. Ehk siis, kui praegu on paragrafis 49, mis siis käsitleb kingituste ja annetuste maksustamist, sõna koostööpartner, siis see koostööpartneri sõna muudeti siis ära. Või vabandust, äripartner, siis nüüd muudeti ta koostööpartneriks. Ehk siis, et oleks ka mittetulundusühingutele ja sihtasutustel käsitleda. Ehk siis, mis see siis annab? See annab siis seda, et MTÜ-l on võimalik, ütleme, kui ta on nimekirjas, ja? Siis MTÜ-l on võimalik vabatahtlikele tasuta siis korvata näiteks majutuskulu ja söögikulu. Kui nüüd MTÜ või sihtasutus ei ole nimekirjas, siis tema võib korvata ka, aga temal on teatud piirmäärad. Ja see on 2% siis oleneb sotsiaalmaksu vastastatavast väljamaksatavalt. Ja see ei kutsa. Küsimused? Kasutan ära siis esimese küsimuse õigus Rene Kundle Ida-Virumaa Spordiliit.
Küsimus siis selline, et seal oli, et kus see stipendiumi konkursi info peab olema? Kas on nüüd või ühes nendes kohtades või peab igal juhul seal lehes olema ja veebilehes, et kuidas see nii-öelda, noh, siin on, et lõpp on või valdkondlikult teab, et, et tahaks nagu seda täpsemalt? Et... Mina soovitaks, mida võimalikult palju seda parem, sest see tagab see, et võimalikult palju huvilisi tuleb. Ja see näitab ka see, et on, et on suunatud rohkemale kaasatud rohkem inimesi. Pigem ma siis küsiks seda pidi, kus kindlasti peab olema, et paljud stipendiumid, olgame avalikud ausad, on see, et ega ei ole väga suurele ringile mõeldud see stipendiumil info. Et tegelikult on see, et kus ta igal juhul peab olema. Ühes nendest, jah. Mitte see, et sa pead olema leht ja veeb või üks nendest. Selge. Tänud, aitäh. Küsige veel. Kui sportiklubi suunab treeneri täienduskursusele, kas klubil on õigus seda kinni? Ja ikka, kui see on tema selle tööga seotud, eks? Ja tavaline koolituskulu ja täiesti aksepteerida maksuvaba. Küsige. Aga Regina jääb siia ka teiste ettekannete ajaks, et kui tekivad küsimused, eks ole, siis saab alati küsida, aga pärast minu või Veiko ettekannet ka need küsimusi Kristina või Regina käest avandust. Et kõik toimub. Aitäh, ilusad päevad teile. Tänud.